Lus tas li no lawm ces dhau qhov no kuv yuav tham me me lub caij no me me ces kuv yuav muab phauj tawm, kuv npaj kuv cov hauj lwm kuv yuav mus kev deb. Mas tus twg hais kuv, kuv yuav hais tus ntawd na. Txhob tu siab, kuv hais li kuv paub ntag, tsis hais li kev xav os, hais li kuv paub thiab hais li kuv tau nrog tham los ntag. Nej txhob xav li cas. Kuv hais rau Yaj Los Cheem thiab Hlob Xeeb na, nim no mas kuv xav tias neb ntshaw kuv heev. Kuv yeej hais rau nej lawm tias kom nej txawj hlub peb cov no. Peb cov no los pab twg twg mas pab kom ciaj thiab pab kom tau, paus kom xaus ntsis na. Thaum kuv tus ntsuab xwm no los pab neb, neb ua tsis ciaj tsis tuag, neb ua dag ua dig, ua ua neb muaj teeb meem tag. Kuv tawm ntawm neb los hnub no kuv los txhawb lwm tus lawm, kuv txhawb kom ciaj. Kuv yeej hais ntxov ntxov rau nej sau Hmoob hais tias sab Axias tid kuv yuav tau nqis mus. Neb ntsia na, tom ntej no kuv los no mus ntawd. Qhia nej, kuv tham li ntawd, kuv tsis xav thuam neeg, tab sis yuav tau thuam thiab. Hais lus lawm ces yuav thuam ntag mas, tab sis neb txhob chim os, hais li muaj ntag os. Es ua ntej no kuv yuav tham rau Yaj Los Cheem ua ntej. Yaj Los Cheem, khaus koj lub qhov ncauj ces khawb yawg, koj tus niam hliv txiv hliv tsis ua hauj lwm. Qhov kuv tawm ntawm nej los twb tim koj tus ntsej muag ntawm koj thiab tim Hlob Kawb Tawj Xeeb kuv thiaj tawm los, kuv thiaj los nyob kuv, kuv thiaj tsis quav ntsej nej lawm, vim nej cov ntsej muag no muab dag dhau lawm. Twg twg kom los ua teb chaws yuav rub niam hli txiv hli na, niam hnub txiv hnub na. Dag xwb Yaj Los Cheem. Koj yog kuv tus ywm yij thiab kuv tsis xav hais lus hnyav na, mas kuv hais rau nej thoob ntuj, Yaj Los Cheem mus yuav niam yau Thaib teb yog yuav kuv tus muam kwv tij los yog ib lub xeem, yog kuv txiv ntxoov huas tus tij laug tus ntxhais na. Tus ntxhais no mas yog Yaj Los Cheem tus muam yug kiag. Tus nus yuav tus muam tus ntxhais na, tus nus ces muab tus muam hu ua niam, ces Yaj Los Cheem ces yog tsoob ntxhais na. Kuv qhia nej na, kav meej nyob no na, kuv tham raws li kav meej nyob hauv kuv tsev no. Daim no yog Hlob Xeeb thiab Yaj Los Cheem nkawd daim nkawd txoj sia tseem nyob hauv kuv tsev. Kuv rub hnub twg ces nkawd plam hnub ntawd. Mas Yaj Los Cheem mas yog dab laug tsoob ntxhais os, tsis yog Yaj Los Cheem tus niam yau no mas tsis yog nim no muam kwv muam tij yug Yaj Los Cheem yuav. Yaj Los Cheem tus muam uas niam txiv yug ib plab nrog Yaj Los Cheem ua ke los tus ntxhais na. Yaj Los Cheem mus nyob rau tid ces Yaj Los Cheem nim no tawv nruj ces Yaj Los Cheem tsis paub nyob, Yaj Los Cheem mus deev tus ntxhais no, muaj me nyuam Yaj Los Cheem lawv yuav na. Mas Yaj Los Cheem txhaum plaub loj lawm ces Yaj Los Cheem dag los rau Hlob Npuag Yaj lawv sawv daws hais tias nim yog tus me nyuam uas Yaj Los Cheem ua tsoob peb tus muam no muaj no mas nim yog ntuj tso los. Yog peb tsis xav tau teb chaws ces tsis pub Yaj Los Cheem yuav niam yau xwb, yog xav ces kom cia yuav niam yau. Nej mloog Yaj Los Cheem lus na. Cov no tej zaum Hlob Npuag Yaj muab npog yuav tsis tso tawm YouTube. Tab cov no yog cov lawv qhia kuv thiab kuv tij laug Tsav Xab peb puav leej paub tas, txiv ntxoov huam peb puav leej paub tas huv na. Kuv rau nej, Yaj Los Cheem hais tias yog Hmoob tsis ntshaw teb chaws ces tsis pub Yaj Los Cheem yuav niam yau, tau ntshaw ces kom yuav xwb. Tus me nyuam no mas yog nim no yog tus uas yuav los ua kom muaj teb muaj chaw mas cia Yaj Los Cheem yuav. Tag nrho lawv pab raws yawg laus Npuag Yaj thiaj xa nyiaj rau Yaj Los Cheem noj txog niaj hnub no, tos Yaj Los Cheem tus me nyuam ntawd kom loj yuav teb chaws. Kuv hais rau nej mas dag txog qib no, tus zab dag ces yog Yaj Los Cheem ntag. Kuv tsis xav rhuav Yaj Los Cheem ib qho kiag li na. Kuv xav hais tias ua li tij laug Lis Pov hais, peb yuav tau sib hlub txhob sib thuam. Twg twg ua los nyias ua nyias. Kev ua teb ua chaw kev ua no yog ua kom tus xwm txheej sawv kom peb Hmoob muaj teb muaj chaw xwb. Txhob sib khib txhob sib rhuav. Txawm peb ua tau los kev ua nom ua tswv ntau ntau Yaj Los Cheem yeej los ua tsis tas, yeej kawg ua ib tug nom xwb. Tam sim Yaj Los Cheem 70 tawm xyoo lawm yuav ua tsis tau nom lawm. Kuv hais rau nej sawv daws Yaj Los Cheem, koj los kom sai rau Meskas teb no, Trump muaj cai txwv lawm, tsam koj los tsis tau Meskas teb na. Yog koj tsis tsum koj tseem hais kuv thiab Muas Npis peb ntau, kuv nrhiav neeg los cab koj na. Kuv hais rau koj, kuv muaj kwv tij nyob tim koj, kuv muaj phooj ywg nyob tim koj, lawv paub koj nyob qhov twg. Es kuv tham rau koj tus yaj los cheem ntawm koj, koj lub npe hu ua Xeev Xwm Yaj, lub npe Meskas Joe Yaj, es lub npe uas peb siv rau koj ua teb chaws yog Yaj Los Cheem. Es kuv hais rau koj ua tij hais tias kom koj xav kom deb tias tus twg yog tus dag na. Kuv tsis toob kas ib tug neeg ua teb ua chaw los yuav niam yau li koj na. Kuv tus Ntsuab Xwm no los mus koj ntsia me, kuv lam mus zoo koj na. Koj yuav yuav niam yau ua tau teb chaws tso pob. Pib ua xwb twb yuav niam yau lawm. Yuav cas, peb cov Hmoob uas ua teb chaws yuav niam yau no coob lawm. Ua cas yuav dag luaj? Yog tus niag tsis muaj poj niam mas, poj niam sib nrauj lawm mas yuav tau los mas. Koj muaj poj niam khov kho, koj tus poj niam ntawd peb pom zoo rau koj los. Mas ua cas koj thiaj yuav dag ua luaj? Tsim nyog tias koj nqis tes nrog txoj hauj lwm nyob tim Paj Kaub lub khaib lawm, koj yog ib tug xaj Hmoob nqis tid lawm, kuv thiaj qhuas koj. Ho koj yuav los thuam kuv tus no thuam hlob Npis Nraug Tawj Lis Pov tij laug zaj dawb, tshuav dab hlob Pov Koo na, ib pliag kuv kom nws los nrhiav koj ntag ces koj nyuaj ntag na. Ok.